sebagai pendakwah sebab musabab yang timbul dengan berkat Dayah Rauhul Mudi Abiya Muhammad Yusuf, Muhammad Nasir bin Yusuf, ha? Abiya, ke sana ke Abiya lé? Nyoe berarti malam nyoe lôn tuan hadir sebagai seorang pendakwah. Alah, mitek wang ke. Sebagai pendakwah buah konspirasi. Sebagai pendakwah sebab musabab yang timbul dengan berkat Dayah Rauhul Mudi Abiya Muhammad Yusuf, Muhammad Nasir bin Yusuf, ha? Abiya, ke sana ke Abiya lé? Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir. Pakon lôn peugah lagée nyan? Karena sebelum lôn dakwah bak Dayah Abiya Ruhul Mudi, lôn ka calling down tentang dakwah bacut. Dah. Sebelum lôn dakwah bak Dayah Abiya di Rauhul Mudi di sampéng nyoe. Asal mulanya yaitu watée kutika perpisahan aneuk miet Abiya, Abiya nyoe Dayah Abiya. Jos. Salam untuk kalian. Dan salam juga untuk mama-mama kalian. Alah, ini gitu uang. Age tak herot. Watée kutika lôn hana lôn dakwah lom bak Dayah Abiya, watée kutika nyan geutelepon lôn lé Abiya. Geutelepon lôn, "Oh, Teungku Mamat, wan Abiya." Nyak, wan. Neujak siat bak dayah lôn, neujak dakwah, neujak bi ceuramah, neujak bi kata-kata perpisahan keu aneuk miet nyoe menjelang libur puasa Ramadan. Menjelang libur puasa, menjelang libur santri puasa. Geukheun lé Abiya neujak dan neujak dakwah bak dayah lôn, neujak bi seumangat aneuk miet nyoe. Kupeugah lôn, lôn Abiya meunyoe sigohlom nyoe hantom kujak, Abiya bék neujak lôn, neujak teungku laén mantong. Han keumah droe ku, jareueng-jareueng kujak. Nyang kupeugah bak Abiya. Jareueng-jareueng kujak, neujak teungku laén mantong, hana peue kupeugah lôn. Enteuk pajan-pajan kujak cit bak dayah droeneuh. Ka. Gohlom lôn tuan jaweueb peue nyang geuyue jak lé Abiya. Meurumpok ngon Abiya Kuta Krueng, Abiya Anwar, aneuk Abu. Di dayah Darul Munawwarah meurumpok sideh. Kupeugah lôn, Abi. Nyoe Abiya geuyue jak bak dayah geuhnyan geuyue jak peugah haba bék teuntang peupisahan aneuk miet meusiteungoh jeuem atawa meusijeuem. Man droe ku hana kupeugah, kupeugah hana kujak, kiban bak Abi, bak Abiya kukheun lôn. Karena jih Abiya cit. Abiya Kuta Krueng Abiya cit. Nyoe Abiya Yusuf, nyoe Abiya dudoe nyoe. Hai meunyoe tabandeng ngon jih, jih Abiya tuha. Nyoe Abiya barosa ban, biarpun uroe nyoe gobnyan ka di atas angin. Ya kah? Dan dua. Ka. Kupeugah lôn bak Abiya tuha jih, kiban? Bak Abiya nyang tuha di Kuta Krueng, karena Abiya ada, Abiya aneuk Abu Kuta Krueng. Nyoe kiban nyoe ka Abiya Jeunieb geuyue jak lôn siat keudeh geuyue jak dakwah bak pesantren gobnyan. Kiban kujak? Karena lôn meunyoe kheun gobnyan jak kujak, meunyoe kheun gobnyan hana jak hana kujak. Kheun Abiya Jeunieb, Abiya Darul Munawwarah, Abiya Kuta Krueng. Meunyoe keu takira-kira jak, sipa leubeh pih tajak. Meunyoe takira-kira hanjak cit jeuet bèk tajak. Cuma kon pih meunan kheun geuh nyan. Pertimbangan meunoe kheun geuh nyan. Tajak aju keudeh siat, kadang aneuk miet nyoe geuhnyan pih adak pih geuhnyan pendakwah, meupanai mungken geuceuramah bak teumpat droe geuh. Ya, meunan. Panai mungken man geuceuramah bak teumpat droe geuh sabe, kata-kata perpisahan aneuk miet, panai mungken bak dayah droe geuh sabe. Jadi, geuhnyoe tajak neujak droe neusiat keudeh, neuniet laju neupeugah laju bak aneuk miet nyoe, "Nyoe kujak keunoe kujak mita beureukat." Watèe neuék, geupeurunoe lé Abia kutakrong bak lôn. Watèe kutika trok keunan bak dayah Abia nyoe. Watèe kujak keunoe kujak mita beureukat, kujak keunoe kujak mita geunaséh gurèe. Karena dayah nyoe dayah beureukat, dayah nyoe dayah geujak Abu Kutakrueng, dayah nyoe geujak Abu Tumin, dayah nyoe geujak Abu Mudi dan abu-abu laén dum trok bak dayah nyan. Meunan mantong neupeugah, peugah bak 10 minét nyoe na geujok seudeukah neucok, meuhana neuwoe ju. Ka nyan, nyan. Aku peugah nyan idéh. Ya hana neuwoe neucok seudeukah bak lôn keu nyan. Jadi beudôh lalu kujak lah keunan bak dayah Rauhul Mudi di kutika malam 27 menuju 28. 28 bulan, menuju pre aneuk miet buleuen puasa. Buleuen ka menyambut buleuen puasa. Watèe kutika nyan hana Abia sinan, karena Abia nyan geujak keudeh u Paya Basi, karena kan Abia kan na live streaming di Facebooknya dengan westpac-nya. Ada peunan bian. Ya kan, dengan testpack-nya. Ya kan? Karena media nyan geupakèk lé Abia watèe kutika nyan geubi perpisahan bak dayah Abu Paya Basi. Malam nyan. Sehingga beudôh lah Teungku Wagub. Wagub lôn hana dang tusoe nan bak dayah Abia idéh, mungken droe-droe tusoe nyoe. Geubeudôh Wagub geutelepon lé Abia, nyan Teungku Muhammad peugah haba ka rekam dia, bèk tapeuék malam nyoe, tapeuék singoh karena media teungoh ipakèk. Irekam dah lé Wagub. Watèe kutika irekam lé Wagub sehingga lôn dengan segala kemampuan yang ada, kalau hana kuteupeu irekam lé Wagub. Dengan segalanya lôn ka kupeugah laju. Watèe kupeugah-peugah bak lôn, peugah lé Wagub, nyoe gurèe kurekam, singoh ku-eu lé meunyoe memang na wifi kupeuék, meunyoe memang hana, hana, keu Wagub. Oh, jeuet pun salah mai, karena lôn hana, meusti lôn media na, Facebook na, cuma hana kurekam-rekam lagèe nyan, jadi hana kurekam lôn. Pakon hana kurekam, bèk ék baca lawan tanyoe bangai. Meunyoe lagèe Abia geurekam karena na geuteupeue peugah, meunyoe geutanyoe hase tarekam, malam nyoe tapeugah haba nyoe, malam singoh tapeugah haba jéh, malam singoh haba peugah jéh, hase tarekam. Nyang keujeuet bagi teungku-teungku nyang teungak ngak bacut bèk le that neurekam. Han teupeue peugah. Roh peugah data sot. Jurus sidua krek sagai. Ci, ci lé. Amit aci, ka nyoe, ka lagak, ka lagak, ka lagak. Jadi bagi teungku-teungku nyang hana bahan agak-agak lôn, bèk that neurekam, karena pakon singoh meupeugah ata sot lom, teuh kalon lé gob rekaman jih ata sot. Jadi beupolitik tanyoe bacut. Bèk na jeuet peugah ban 5 minèt ka rekam, singoh karena rekam ata sot lom, di meungagai Abia jeuet atau tusok jeuet, jeuet tiep uroe aju tarekam lé deungoe lé gob. Nyoe inoe pih syedara-syedara kaum muslimin, syedara-syedara. Singoh pih syedara-syedara. Hase. Aka? Jadi geurekam lah lé Wagub, dan geurekam lé Wagub singoh rupa jih ka geupeuék bak media Abia Ruhul Mudi sehingga ditonton oleh beberapa orang, ada tujuh, lapan orang. Ka, lheueh geupeuék lé Teungku Wagub keunan bak media nyan sehingga itelepon lah lôn dari Langsa bak dayah Abu Seureugét, Langsa. Lheueh nyan ka geutelepon keudeh bak dayah di Sigli, bak dayah almarhum Walid Nasir. Lheueh nyan ka telepon glé-glé lom, lheueh nyan ka telepon bak ketua alumni lom, lheueh nyan ka telepon keudeh lom, ka telepon keudeh lom, ka telepon lom, ka telepon lom, ka le ju jak-jak. Ka le ju jak-jak. Berarti dan neupeugah peue? Dengan berkat dayah Abia Ruhul Mudi, dengan berkat tangan dingin Wagub, saya jadi orang yang duduk di hadapan anda pada malam yang berbahagia ini. Aneuk galak media mandum. Ka, nyang keujeuet kupeugah lôn malam nyoe, lôn malam nyoe teukeudi kudakwah, teukeudi na kupeugah haba meusiteungoh jeuem, dak hana neujok seudeukah, jeuet neujok seudeukah keu Abia mantong. Keu lôn neujok méuh dua manyam mantong. Ka lôn kupeugah bak Abiya, ayo kujak bak droeneuh lom, kujak silaturahmi bak droeneuh, kusuk wajôk seudeukah keu droeneuh ngon keu bagoe. Karena maka lôn sebenarnya hana kurekam sapeue-sapeue pih, sehingga bak geurekam lé bagoe memang jeuet keu sebab musabab sehingga lôn hadir pada malam yang berbahagia ini di depan-depan anda. Nyoe berarti informasi sibeuet kupeugah bak droeneuh, alhamdulillah dengan berkat dayah Abiya Rumuri, nyang dayah nyan memang dayah berkat, lôn tuan berarti lôn dakwah insya Allah mulai malam nyoe sampai ngon buleuen 12 tanggai 15 keudeh barô piôh. Nyoe tanggai padum? 27, 28 ka? Nyoe insya Allah berarti neumeudoa lôn beuseuhat, lôn barô na peue bacut keu kudeh tanggai 15 atau tanggai 20 buleuen 12. Meuseu yue jak bak droe malam-malam singoh ka hase lé, karena maka ka payah kujak bak gob. Dengan berkat dayah Abiya Kuta Krueng. Berarti saya harus berjaga, insya Allah, berarti 45 hari berturut-turut. 45 malam. Ya, meunan. Man bèk tayang droeneuh, atra nyan dum na teungku, tayang droeneuh nyan lam ulèe neuh. Ladôm nyan ureueng. Hanjan tapeugah, hanjan gèt ureueng jak bak ureueng maté cit. Hanjan na ureueng maté, geusah geutayang bak ngon keunan beuet kubu. Karena nyan nyang geujaga. Ya, awak kueh kubu tayang bak ngon ni, nyan soe kueh kubu? Maséng-maséng jaga droe jih. Nyan kalon awak tangoe mantong, awak tangoe mantong bai teupeu jak peuduek dakwah, sinoe lancang, kai sah jih tayang panitia seupôt tangoe pakai, kon. Ji urusan droe nyan. Awak ié kuah tayang bak panitia, kana ié kuah. Tapi keu jak seudeukah beuraya kon bubloe bak jih. Lumpur lagèe jih. Nyang laén-laén lagèe nyan cit. Nyang geudeng lé panitia meuseu kana nyoe, kana nyoe, kana nyoe, lumpur meunan jih. Lam udép nyoe meukana-kana mandum. Falillahil hamd. Ka. Terima kasih banyak untuk guru tanyoe, gurèe ulôn tuan, Abiya Rumuri, yang beliau, dayah beliau adalah di kampung ini. Dayah beliau di gampông Lancang nyoe sehingga jih kawoe Meulasa Blang, nyoe kawoe u Lancang. Nyoe. Thôn 1997 plah gampông geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Plah gampông berarti jih woe keudeh nyoe woe keunoe. Ka. Alhamdulillah. Falillahil hamd.